Penonton depan malu, aduh. Aduh. Kéné suba. Apa buin dadi anak lo? Nak liu ané patut plajahin, pang maguna koné di masyarakat to. Koné nah. Dirai dong banyak melajah. Orahina melajah majajahitan, ngaé banten, nyampat bersih-bersih, kok ajak duyung, nak lo. Biasa aja lagi nak lo. Yén sing bisa kéto, prajani kundung ajak aku. Nih, sing bisa majajahitan, udah jiwa, tangan ya. Terus bisa, ya, nak matur nak pasti sayang kén mantuané cager. Tapi yén pikir-pikir, dadi nak luh to pas tuyuh, kadén kok dadi kucit. Dadi kucit. Buik, buik, buik. Oh, teka ada nak ngabang maman. Maman, tut maman, pulas. Oh, kéto kén gaé dadi kucit. Nyak gaé dadi kucit. Nah, yén dirai dadi kucit, mimi rapan dirai sing bangkung jak kaung gitu. Yéh, aget sing ngebaling mimi jak kaung. Aduh, dah, buang-buang dadi kucit. Pokoknya tetep harus dadi anak luh. Ya tuyuh, ya bersyukur dadi anak luh. Aduh, makané lanang-lanang sami ten dados nyakitin nak luh nggih. Nak berat saja dadi nak luh nggih, Bu nggih. Berat saja. Apa buin ngaba gunung dadua kén gula anak besik. Né muani apa ya? Ngaba biu bulih kén tanah ruang bungkul. Nah. Apa buin nak luh? Nak luh to tiap bulan pasti kena, teka kena tamuné, tamu bulanan adané. Nak muani béda aja sama kita, mara teka tamuné. Ih, kemo ké dilakon sato. Cek aduh, dirainé, konén makan, iritné mulah lakon sato. Aduh, kéné suba, yén riki sampun derai dados pengayah, riki maguna kabisan derai dadi anak luh, mengiring duagung titiang ring Puri Kediri Raja. Nah, madué titiang duagung wastan, mapesengan Ratu Diah Pitaloka, ada ngayakan Pitaloka. Jok Ida, ih, cantik, mawibawa. Langsing lanjar, paras jegég, coba aja tingalin ya. Kalau nak Ida kakah manjus, jadi goreng. Maka sing dingeh. Nak kali jani biasané konén bangun, Bu. Biasané jam 12 liwat, kemarin bangun. Ini ngadén derai ngibur begini, nggih. Banyak, banyak nih. Sangkaning tiang padidi dadi anak istri, mai tiang milah ngalih nak muani. Tusing ada né nampi, sabilang malam minggu tiang nyodok di sisi. Pingin tiang dumi mangantosang ragan beli. Masalah nih ada tepuk tangan nih. Pak jomblo nih, udah dua tahun laku-laku, milu udah laku. Bali di jene. Di Yé, si bau nu idup. Ibi mabalik, jadi mabalik, bingung ya. Terus tunangané ngigel ya. Jegég kan? Nah, pasti ia sing puas jak né ngalih ia ka kafé. Lain tuh. Man. Coba nak pikir, nyén nak sing gedeg. Nyén nak sing mutusin. Oke. Ia peteng ia ka kafé ngalih, ia ngorahin ia mulih. Lah, ia dadi paling-paling, ah. Eh, dong, nyi, tata ada berarti nyi dia magaé di kafé kéto. Dan Nah, mangkin tiang ampun kebanggaan, ya. Kebanggaan apa, nyi? Bentek kéné kebanggaan. Kebanggaan apa? Iya, pasti kéné nak yang nyama jak Zaskia Gotik. Eh? Zaskia Gotik? Kéngkén dong. Milu yang orang dadi duta Pancasila. Wih, duta Pancasila. Panggil lah yang jak Pak Presiden. Oh, panggil nyi jak Pak Presiden. Oh, panggil ya. Kebanggaan adané. Cang kéné sing sombong. Tuh kacang panggil aja masih ibi. Dipanggil lah sama lu. Betara. Oh, berarti spiritual. Heeh, itu mirip. Terus, terus nyi éngkén. Iya, iya, yang ke ditu, yang orangnya maju ke kéné, ke panggung, orangnya maca Pancasila, tingting yang kedua. Nyén tingting? Jak dua yang tingting. Hebat adané. Hebat. Tuh nyi mara monto, kacang ka banjar tingting. Kan mati adané. Sing nawang, dia lain, sing ningeh. Main, main, main. Nyi pasti sing ningeh orta né. Orta napi? Tuh, pisagan nyi delod umah nyi kan mati. Eh, ané delod rame ibi niku mati? Iya, mati tuh kena air nawang nyi, kena PIP. PIP? Aduh, apa PIP? Mau kena PIP, nyi kan nawang. Ia mati tuh jani. Jani kurenané kena masih tuh pang nyi nawang. Nah, makanya hati-hati jani, oh, berhubungan seks tuh kena bebas tuh kena bahaya. Mati nyi kan nawang, nyak nyi sampai kena gitu. Eh, tuh delod umah itu mati. Ya, kena PIP, kenapa? Kurenané kena berarti HIV masih. Ah, kurenané kena. Seken dong. Ih, seken. Adi nyi kéto di kenapa dah? Nah, yang mana pula jak kurenané? Sama. Mati nyi dadi ada. Siap-siap nyi. Ngalih nyi robah ukur 2 kali 1 tanam iban nyi langsung. Nyi kena air tuh, tuh mati nyi dadi ada. Ih, aduh. Yén tiang kena air, tunang yang pasti kena masih dulu. Bareng-bareng yang mati jak tunang yang kena pasti air dulu. Tadi jak tunang nyi kena di. Kena kan tunang. Emangnya nyi taén bubuk jak ya? Jelas jak tunang pasti bubuk. Sopan nak saya lain. Kan nyi jak tunang nyi bubuk deh. Kena duit kena. Kan tuh. Kan. Dina caman ulah jak tunang. Eh, set, pendo aja. Sepi genang nyiné cara sepi geginan nyi uyak tai geginan nyi uyak ta. Kayang jani sing ada wani nampi. Eh, aduh. Nah, orang atu sing ada nak wani nampi. Heeh. Mana atu kéngkén? Kéngkén. Wagung istri kayang jani tu sing laku kayang jani tu sing ngaku tu sing ada anak tu sing ada anak kayang jani ratu udu. Nyén orang nyi udu. Nyén. Diastun nyai ngarang gelah udu, nanging sujatiné liu nak waniné ngerayu. Dini ditu omong kejang ajakin pesu, sebilang wai jalan-jalan Pasar Baru. Ngalih betutu. Sing misi. Kangwang ditu anggon ngubatin rindu. Ya, nar. Eh, sing salah, dia mengening gitu. Ini nak mengajarkan seni lan budaya Bali, gending bener, Bang. Nah, kenapa boleh saya bareng-bareng kita aja lagunya? Siap. Siap. Nunas ampura titiang, majeng ring semetoné sami. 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 Punang negara. Rasa liang maring kayun. Apa né ngranang? Tadi Pura Agung Graha jani nak mawali jani ka Bali. Oh. Mbok Agung nak suba ngelah jodoh. Oh, nak jani tinggal ngantos nganten, kan ia tenang ah. Penganten to Mbok Agung, Mbok Agung ia lengeh to. Masa jegég nyak ngajak nu gedé-gedé kéto. Bin ia kan memilih ngalih nak muani. Nanging aduh, ané kuangan ngono. Ning orang liang, jani napi girang? Dayang jani gelah tusing melah tunangan. Kéto makané rawat diri, Noang. Kéto nak rawat diri. Masalahné to cang kan sing nyak cara Mbok Agung cang, coba nak anu kaken, bang aja aji nyak yo. Jani kéné carané. Kéné. Ida ngiring gelah jani ka peken. Ka peken? Mapayas. Meli bunga jani. Meli bunga. Oh, meli bunga. Kéné cara cek dagang bunga pokokné. Pokokné payasin. Oh, payasin ya pokokné kéné cara meli raya. Yén nawang ditu ketemu jak jodoh, nyanan jak langsung ajak meli penganten. Kéto carané. Peken ada jodoh. Oh, nyak kéné nyak sing nawang ketemu ditu kéné.